xyoo no twb yog xyoo 2021 lawm. Cov tib neeg los kuj noj tsiab peb caug zom zaws tas lawm thiab. Cas xyoo no yuav muaj kab mob luaj li ne? Muaj kab mob ntshe tsis kav mus nrog lawv ncig tsiab peb caug pob. Ib tsam es yus mus ncig tsiab yus ho tau tus kab mob thiab, yus ho tas lub neej txoj sia thiab. Ntshe nyuaj lauj. Ntshe yus lam nyob yus hauv tsev saib xov xwm thiab, saib TV thiab saib nam xwb. Yus mus tim tshav pob yog tias muaj tib neeg coob coob ntshe txawm ib tug tsis mob los ntshe ib tug yuav mob ntshe. Khaws nyob tsev xwb os, khaws nyob tsev saib nam saib xov xwm xwb pob. Ob, xyoo no twb yog xyoo 2021 lawm. Cov tib neeg twb noj tsiab peb caug zom zaws tas lawm. Ua cas kuv tsis muaj khub nrog kuv mus ua si ncig tsiab peb caug ne? Ub, yus tsis muaj phooj ywg nrog yus mus ntshe yus ib leeg nyob tsev xwb pob. Ub, kuv tsis nco qab lawm, tseem tshuav kuv tus npawg Pov ne. Kuv mus yaum kuv tus npawg Pov es wb mus ncig tsiab peb caug seb wb puas tham laib hluas nkauj. Ub, ib xyoos lawm ntshe ntev ntev thiaj li muaj ib xyoos thiaj noj tsiab peb caug ntshe yuav mus yaum npawg wb mus tham hluas nkauj seb puas tau puas laib hluas nkauj na. Ub, tus npawg Pov no es qhov rooj ntub nti xwb puas nyob tsev lawm ne? Npawg Pov, koj puas nyob tsev los? Ub, yog koj tuaj xwb los npawg Dau Hau? Kuv xav tias ntshe yog leej twg no khob khob qhov rooj no. Ub, yog koj xwb, los zaum tim no, los zaum tim no, kuv nrog koj tham lus. Npawg Pov, tsis muaj hauj lwm dab tsi os. Twb yog tias xyoo no yog xyoo 2021 lawm es kuv tias kuv tuaj yaum koj wb mus tham hluas nkauj seb puas laib hluas nkauj no. Xyoo no yog xyoo 2021 ntshe cov hluas nkauj ntshe yuav coob heev ua. Kuv xav tias kuv tuaj yaum koj ces koj nrog kuv thiab ces wb ob leeg mus tham hluas nkauj nyob rau tim tshav pob seb puas muaj hluas nkauj no. Xyoo no yog ib xyoo niaj xyoo zoo xyoo, kuv xav hais tias ntshe yuav tsum muaj hluas nkauj xwb, kuv thiaj tuaj yaum koj na. Npawg Dau Hau, tsis tham mus mus li os. Xyoo no na yog xyoo 2021 na. Xyoo no muaj kab mob, koj tsis paub cas koj ho tuaj yaum kuv mus tham hluas nkauj. Tus kab mob no na nkag ceev tshaj plaws. Tus kab mob no tim Amelikas teb na, cov tib neeg tid na tuag coob li coob na, koj tsis paub ua cas? Tsis txhob mus tham hluas nkauj, kav tsij nyob tsev xwb. Nyob tsev saib xov xwm xwb, tsis tham mus mus li os. Es npawg, es xyoo no twb yog ib xyoo tshiab ne, ua cas ho muaj kab mob tau li cas no? Es npawg Dau Hau, es koj tsis saib xov xwm ua cas koj hais li ko? Nkag mus saib nam nyob rau hauv YouTube na. Lawv na, lawv tso cov video na, kab mob li kab mob na, xov xwm li xov xwm xwb na. Es koj tsis tau mus saib cas koj hais li ko? Ub, npawg Pov, kuv niaj hnub nyob hauv tsev ua liaj ua teb xwb, kuv twb tsis muaj xov tooj saib, kuv ua cas paub hais tias muaj xov xwm muaj kab mob tej na. Wb nyob tsev xwb, tsis tas mus mus tham hluas nkauj nyob rau tid li. Ub, npawg Pov, haj yog tias kuv tuaj yaum koj nrog kuv wb mus tim tshav tsiab no tham hluas nkauj no. Yog hais tias kuv tsis tuaj yaum koj ces kuv cia li mus kuv ib leeg xwb mas ntshe tej zaum ntshe kuv twb kis tau kab mob lawm. Haj yog tias kuv tuaj yaum koj es koj ho qhia li no es kuv ho paub, kuv hnov koj tham tus kab mob no xwb mas kuv ib ce tshee na xwb na. Txaus ntshai tiag tiag li os. Yog li no ces wb tsis txhob mus xav yom. Npawg Pov, yog li ces kuv rov qab mus tsev lawm os. Kuv mus tsev cia thaum twg kuv muaj sij hawm no ces kuv mam rov qab tuaj saib koj na. Yog li ces npawg Dau Hau, yog tias koj mus tsev ces koj mus cia lub puav hli cia koj, koj khoom no koj ho tuaj saib kuv thiab. Kuv ib leeg xwb ces kuv laj laj nyob thiab.